রায়হান বাবু, শুনেন। Permission already najak. Chwng permission already chwng tin bar memorandum submit khaijak Rajyapal ni thani. Chwng aswk ya khe chwng ongkhar sinai, aro ya khe tai sinai chwng bar bar chwng tarik rimani borok chwngno buino khaiya. Rajyapal ni kok se, bini all local administration ni kok se. Bini local administration apni chwng kuno order do mankha, permission do mankha, abo sa. Chwng permission naiya. Direct Rajyapal ni thani rijak. Rajya Sarkar bai chwng kormochari thangwi sinai kisa borok. Bini mokolo khe bo ang local election. ADC no bini bagwi borok je khlai tongmani abo bo sarita. Aboni bagwi chwng khlaita, chwng no kuno wngya hinwi sana ro. ADC ta chini bukung barani se. Chini bukung barani chwng salai tongo, salai tongo, already khlaijak. Ang na khai tongya, chini kok ya. Aro nongno to chwng tak sai rikha bwle, chini hai rok salai, norok joto thanani joto point je samani thangya. Thangdi, bas. Chwng thangya, oro tongnai, ang sai rinai madam no, o kona chwngno mana khaikha, chwng thangya. Chwng kaisa borok ni chwng to mana khai bwle. Chwng bui bai jobordosti kwrwi sir, chini odhikar, chini satai, chini abo. জানে কি করা যায় কি না, আমরা আমরা যা Our land, our land. ADC ha, ADC ha, General, our land, our land. We want justice. We want justice. We want justice. Tipra Manor चाहिए, चाहिए, चाहिए। Tipra Manor चाहिए, चाहिए, चाहिए। We want justice. We want justice. We want justice. ADC land, our land. ADC land, our land. General land, our land. General land. We want justice. We want justice. Our land, our land, our land. Tipra Manor चाहिए, चाहिए, चाहिए. Ni miyad to thanai May mas ni 15 tarigo paiwi. Hingkhe paimani pore tabuk abo Rajya Sarkar ni bai Governor bini hostokkhep khaiwi ADC ni je power no bini yago thangkha. Thik ase, thangkha ba kaham kok no. Kintu ADC no chalokna bagwi phatarni borokno tini iro niyukti khaimani abo chaya. Karon wngkha, abo wngkha public ni demand tongo, public ni demand no GK Rao, mane chini governor sab khnana dorkar. Chwng ahaino governor thani memorandum rijak thanai 22 tarigo, May mas ni, sorry, 23 tarigo memorandum rikha. Apore chwng demand khaikha, chini bubagrano, bo to kuno political ya, bono ADC ni chairman hisabe korni khaikong hinwi khlaikha. Abo pore bo 7 din pore chwng choba ongkhornai yakhai, chwng public movement khainai. Sajakma pore bo khaiyangwi thanai 12 tarigo chwng teisa reminder letter rikha. Reminder letter rimani abo pore bo chwng abo Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister, Honorable Chief Supreme Court, Honorable Chief Election Commissioner, tai Rajyapal no rijak. Tai tabuk teisa chwng 12 tarigo reminder letter riwi. So, 48 ghonta pore jodi chini abono action wngya khai, chwng tabuk choba ma. Ani aswk kok. Koidin? Komse kom madam je saya sak. Madam je saya sak, chwng road block tabuk saka tabuk no chwng kutuli tana. আচ্ছা, সারা রাজ্যের সব ডিস্ট্রিক্টেই করা রোড ব্লক হইতেছে? সব জায়গায়, জায়গায় জায়গায় রোড ব্লক আছে। কেননা আমরা ত্রিপুরার পাবলিকের ডিমান্ড আছে যে এডিসিতে আমরা যারে নিযুক্ত করে বাইরের লোক হবে কেন? আমরা না খাওয়াবো, বাকিটা জায়গা দুম দুম, ঠিক আছে না? Joto lomba line pasa. Sa dono line lomba de.